Velkomin í upptöku 3. Jæja, höldum við áfram upptökuna í kafla 6 þar sem við ætlum að fjalla þrenns konar dreifingu. Og í fyrsta lagi þá erum við að tala dreifingu þýðis. Öðru lagi dreifing í úrtaki eða dreifing úrtaks. Og svo úrtaka dreifingu. Á ensku var þetta population distribution. Sample distribution. Og sampling. Ég ætla að benda á hérna úrtak eintölu og hérna úrtak fleirtölu. Þessi röð er ekki endilega rétt en við ætlum að fjalla þetta þrennt sem við vilja hafa úrtaka dreifingu á milli dreifingu þýðis og dreifingu úrtaki. Við erum að setja okkur í ákveðin spor það að við vitum allt eitthvað tiltekið þýði. Segjum að við séum með hóp skáta. Við skilgreinum eitthvað ákveðið þýði, það er deild af skátum. Og við vitum aldur þeirra, það er 18 ára, það er engin sem 19 ára, það er 20 ára, eitt stykki, það eru tveir sem 21 árs. Tveir twins. Það er 26. Gefum okkur það að þetta sé þýði allra skáta í einhverju tilteknu sveitafélagi. Og dreifing aldurs er þá svona, eins og við sjáum hér. Við getum reiknað meðaltalið, við getum reiknað staðalfrávikið, reikna hlutfall hlutfall skáta í skátafélaginu sem er ákveðið gamall. Ætla aðeins að fá að breyta hérna, við skulum hafa þennan hérna síðast að vera 31 árs. Það er bara auðveldar útreikning á meðaltali og slíku. Sumir draga úr uppgefnum aldri, en við gengum á hann og hann reyndist að vera 31 árs. Það er sem sagt 1 18 ára, 1 20, 2 21, 1 23, 1 24, 1 25, 2 26 ára og 1 31. Við getum reiknað meðaltal fyrir þýðið. Og ég veit að við höfum notað x með striki við til þess að tákna meðaltal, en ég ætla að kynna til sögunar hérna eitt nýtt tákn sem er gríski bókstafinu mjú. Og hann er frátekin fyrir meðaltal þýðis. Meðaltal þýðis er 23. Þannig meðalaldurinn í þessum skáta, þessi þýði þessara skáta er 23 ár. Þetta er úr dreifing þýðis. Ég veit ekki þessa dreifingu aldurs í þessu þýði, en ég tek úrtak. Ég ætla að taka tveggja mann úrtak. Ég hef bara ekki efni á stærra úrtaki. Og sjá hvernig dreifingin er þar. Ég ætla að skrifa hérna inn þau gildi sem að mögulega eru. Segjum ég taki handahófskennt úrtak og ég fái 1 20 og 1 24 ára. Meðaltal úrtaksins er táknað áfram með x hatt yfir er 22 ár. Ef við tökum annað úrtak, tökum annað handahófskennt úrtak, þá fáum við 1 26 ára, við fáum 1 26 ára og 1 31 ára. Meðalaldurinn í úrtaki 2 er þá 26 plus 31 deilt með 2, 28,5. Þannig að þetta er
dreifing úrtaks. Hvað ef við myndum taka 1000 mismunandi tveggja manna úrtök? Hvernig myndi meðaltalið líta út í þessum 1000 úrtökum? Þá erum við komin með sampling distribution eða úrtakadreifingu. Og þá verðum við úrtakadreifingu meðaltals. Og til þess að tákna það, þá notum við, það er sem sagt mjú með niður skrifað x bar. Þannig að við merkjum inn á það ef við tökum fyrsta úrtaki hérna. Þetta er úrtak nummer 1. Er 22 ár. Úrtak nummer 2 er 28,5 ár. Ef við tökum annað úrtak, það er ekki alveg nægilega vel tegnað að mér, þá myndum við búast við að fá einhversna einn svona. Við myndum fá úrtök sem að dreifast hérna um. Fáum annað úrtak sem er 23 ár og annað úrtak sem er 22 ár meðaltalið. Svo fáum við alls konar svona niðurstöður. Og hugmyndin er svo að ef við tökum nú eiginlega mörg úrtök, þá fer úrtakadreifingin að líkjast normálkurfu, segi ég. Og fáum alls konar úrtök meðaltöl margra úrtaka. Lægsta mögulega meðaltali sem getum fengið er verið 1, 18 og 1, 20. Það verið lægsta mögulega meðaltali 19. Svo getum við fengið 21,5 og alls konar svoleiðis tölur. Smátt og smátt ef við tökum að fer úrtakadreifingin að líkjast normaldreifingu. En við þurfum þegar við ferum að fjalla um þetta að hafa í huga þessi mismunandi tegundur af dreifingu. Við erum með dreifingu þýfis og oft vitum við ekki dreifingu þýfis. Þess vegna tökum við úrtakið. Ef við vissum alla dreifingu þýfis þá þurfum við ekki neitt úrtak. Við þurfum ekki að taka úrtak til þess að vita hver meðalaldurinn í þýðinu er ef við vitum meðalaldurinn í þýði. Þá er þessi úrtaksaðferð algjörlega út í hött. En að því gefnu að við vitum ekki, en við þurfum að geta talað um meðaltal þýðis, jafnvel þó við vitum það ekki. Þannig að við, og hluti af álitnum tölfræðin er að reyna að meta þetta meðaltal. Og við tökum úrtök og við þurfum að átta okkur af því að við getum tekið, yfirleitt tökum við bara eitt úrtak. Ef við höfum efnað að taka tvö úrtök, þá er betra að taka bara eitt tvöfalt starra. En við þurfum að geta hugsað að við hefðum geta tekið fleiri. Og þá getum við að við fáum alls konar mismunandi meðaltöl. Og ef við gerum þetta mjög oft, og það er að gera þetta mjög oft, til dæmis ef við varum með tölvufórið, þá getum við hermt eftir úrtaka aðferðinni eða úrtaksgerðinni og látið tölvuna reikna fyrir okkur meðaltal fyrir mismunandi úrtök. Og hér þessi tenging við normálkurfuna er mjög mikilvæg því að oftast höfum við ekki tækifærinu til að taka nema eitt úrtak. Og þá þurfum við að vita hversu líklegt er að úrtaki sé nálægt meðaltali þýðis. Hversu líklegt er ef við erum með þessa dreifingu þýðis að við fáum svona úrtak? Jú, við sjáum það að meðaltalið 28,5, það er mjög ólíklegt. Til þess að fá meðaltalið 28,5 þá þurfum við að taka þetta neysta hling hérna og annan af þessum. Það er mjög ólíklegt að við fáum svona hátt meðaltal. Í tímanum ætlum við að taka smá æfingu og reyna líka eftir úrtakadreifingu. Þá ætlum við að skoða hlutföll, ekki meðaltal. Við erum ýmist með hlutfall eða meðaltal. Notum úrtök meðal annars til þess að meta hlutfall í þýði eða meðaltal í þýði. Já, ef við höldum aðeins áfram, þá er þetta hérna meðaltalana eða meðaltal úrtakadreifingarinnar nálgast meðaltal þýðisins þegar úrtak stærðin er stór og eftir því sem við tökum fleiri úrtök. Hér vorum við með tveggja manna úrtök og hér vorum við með 1000 tveggja manna úrtök. Þegar bæði
úrtaksstærðin, tveir hækkar og verður þrír, fjórir eða hærra og þá mun þetta meðaltal meðaltalana eða meðaltal úrtaka dreifingarinnar nálgast meðaltal þýðis. Þannig að þetta nálgast þá 23 hér. Ef að við hefðum haft stærra úrtak hérna í þessu. Annars að hugtökum aftur, við erum með dreifingu þýðis og eitt af einkennum þeirra dreifingar er meðaltalið. Það er þá þýðis einkenni eða stiki á ensku sem útleggst á ensku sem parameter. Þannig að þetta hérna er þýðis einkenni. Eitt af úrtaks einkennum er meðaltal úrtaksins. Statistik og þetta hérna er parameter. Við erum ofta að reyna að meta þýðis einkenni eða stika. Þá er talað um ensku parameter estimate. Meðaltalina þetta er hérna úrtaka dreifingin er raun og veru kenningaleg. Við erum aldrei með óendanlegan fjölda úrtaka en við samt tölum við úrtaka dreifinguna því að hún er lykillinn hérna á milli dreifingar úrtaks og dreifingar þýðis. Til þess að geta ályktað úrtak til þess að nota þetta hér og álykta þetta þá þurfum við að nota úrtakadreifinguna raun og veru.